Nabaliw, eh, 'no? Feeling ko nandun yun. Niyaya nga ako nila Pablo dun, nila Grinder. Okay na ako dito sa Phoenix, wala naman akong kaaway dito. Sinasabihan na ng Michi eh. Si Bentings papalipatin ko na rin 'yun. PPM ko gagamitin ko kay Baby. Tara na, maglaro na tayo. Tara. Tara. Babs na agad, bes. Babs na agad. Press party. Wait lang, uy, wala pa kayong mga easy. Kalma lang. Tara, 3, 2, 1, tara galaw. Galaw. Kanan tayo. Yes, Nimrod kalaban natin, bes. Kaya ubusin 'to, ah. Think nyo lang. Hangga't walang up, shockwave, IC. Yan nyo na yan. To, ready, chain up. Ready, slow. Up. Multo pa rin. Macro. Tingin na sa macro, bes. Macro. Elis lang. Ito yung ayo. Ito, ready, slow. Slow. Up. Ready, combo. Up. Macro, ito, grind, chain. Up. Sa macro. Macro. Larin na natin to. Macro. Pakapal. Naiiwan, base. Nakakita sila ng multo. Pasok tayo, base, ha. Tara, pasok tayo. Ready, slow. Anan? Wala. Wag na. Yan yun na yun, boy. Yan yun na yung FPS. Tara, baba tayo. Hanap tayo clashing. Dito, macro, kanan. Kanan. Hanap tayo kalaban, boy. Okay, macro. Ito, pasok dito. Walang daanan dyan. Ito, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Kay kuya na, ready, slow. Up. Okay, macro na. Ubus na. Macro. Ito, ready, slow. Up. Ready. Chain. Up. Kay Peyton. Ready, combo. Up. Di mamatay, bes. Uy, nakatayo lang kayo lahat. Macro. Ito, ready, chain. Up. Ready. Pa-BA ako, madam. Ready, slow. Up. Ayan, dad. Tatlo yan. Dito lang, ha. Dito lang. Emis tayo, ha. Macro. Macro, ha. Dikit lang sa akin, bes, ha. Walang pwesto freestyle, ha. Ready, slow. Slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Sayang, ilaw. Napasukan tayo ni Seki. Sa red. Ang ina niya, nasa red, boy. Dito lang. Dito lang. Wait lang. Compress party, assist, repeat na. Galaw, boy, macro. Okay, macro. Ito, ready. Go up. Tutok, bes. Mouse nyo, macro lang, ha. Dikit na lang, boy. Dikit na lang. Wala pa tayo, MA. Wait lang si Madam Milda nasa likod, bes. Wait lang. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Gago, hindi ko na easy. Baba tayo, bes, ha. Baba tayo. Tara, larin natin to, boy. Kaliwa. Ito, chain up. Nice one, macro. Kaliwa. Kaliwa, ito, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Sayang. Di talaga nagsisync slow natin, bes. Dikit. Dumikit kaagad kayo, boy. Galaw kaagad kayo, bes. Dalawa lang kami nagsisync, bes. Sayang, laging tulala yung kalaban natin, pre. Sayang. Dito lang. Bap muna. May MH na. Macro. Go!
'Wag na set, baka na lang sabay mo sa slow, tara 3, 2, tara macro, ready slow. Up, ready, chain, chain, up, ready, 1, macro, macro, 1, up, macro, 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 patayan, patayan, patay na 'yan, patay na 'yan, patay ng bading na 'yan. Ito ready, chain up, macro, macro lang, tangina mo. Chain kasi Kitty! Tangina, eh. Macro boy, macro remix tayo. Tangina chain yung command slow binibitaw, eh. Macro boy, hawak slow. Ito ready slow up. Atras, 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 atras. Wait lang, sige maiipit yang stage mo may nasa taas. Tara ready, chain. Up, ready, slow. Up, ready, combo. Up. Oh, combine na lang natin ayaw mamatay. Baba, baba, dito lang. Tara 3, 2, 1, tara angat. Ready, slow. Up, ready. Atras, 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 atras. Huwag niyo pilitin bes. Pag-alanganin. Atras, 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 atras. Nakarat boy. Makro lang, makro lang, makro lang. Makro lang. Sige, walang liliko pre. Makro lang. Namatay sila, tara sunduin na natin. Apakayin green yung mga namatay. Ito, dito, chain up. Makro. Okey dito lang. Ayun napapasok sila, oh. Okey dito lang. Tara galaw tayo, galaw tayo, galaw tayo. Ayaw nila pumasok sa green. Tara macro, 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 macro. Ito ready combo up. Atras, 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 atras. Pasok kayo green, baby, Pasok kayo green ta's embisa mo sila diyan. Tara sunod tayo ready slow, slow. Oh, galaw na, nakagalaw na, nakagalaw na. Dito lang, dito lang, dito lang. Nakagalaw na boy. Remix tayo lahat. Remix tayo. Tara 3, remix, 3, 2, tara baba. Baba, hawak slow. Macro, a-unli lang 'yan, ito slow up, ready pa-BA ako. Pa-BA ako niyan. Pa-BA muna ako, pa-BA chain up, ready. Macro, ready slow. Tulala na 'to pre, yung rod, nasa tulay, ready slow. Slow, slow, up. Yung hero first target 'to. Atras, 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 atras. Sa isa lang bes, sa isang skill lang, atras. Atras, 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 atras. 3, 2, atra balik, ready. Ready, slow, up, ready, combo. Angat, angat, combo, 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 up. Ready, 1, up, ready, chain, up, ready, low, up, ready, combo, up, ready, 1, up, ready, chain, up, ready, low, up, ready, combo, up, ready, 1, up, ready, chain, up. Tinakal na kayo pre. Okey na yan, bitaw niyo na, tangina tagal niyo sana dun kaso nakaiwan kasi tayo bes. Sayang 'no? Nakahiyo nga ako, Pet, tagal ko dun, 'di ba? Ang ganda ng pwesto ko dun. Kita ko nga, eh. Kala Dahan-dahan lang ako. tangina sayang di lang talaga nag-G-Sync boy. Ikaw lang kasi, Waste, waste, tatarantado. waste, waste. Waste tayo. Asan si Bugok? Gago na-reso si Bugok, hindi wait lang natin kay Bugok. Wait natin si Bugok, wait natin si Bugok. Wait natin. Easy niya boy, CS rebeat, CS rebeat, CS rebeat niya, CS rebeat niya. Macro, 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 macro. 3, 2, talaga lang. Macro. Baba tayo bes. Baba tayo, baba tayo. Ito chain up. Ready. Macro, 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 macro. May nag-pats yun. Macro, kaliwa, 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 kaliwa. Hawak flow, Sige, hawak flow. Ready. Hagdan, tulay lang, Wag niyong silipin, wag niyong silipin. Hintayin ko lang yung reapers. Hintayin ko lang yung reapers. Nga, kalat, ready combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up, ready, combo. Up, taradad. Ready, 1. Up, ready. Tangina mo, sarap nun, bes. Tangina, rampage ka dun, no? Tangina, kalahati sila, eh, oh. 8. 1, 2, 3, 9 pala. 1, 2, 3, 8 lang. Nangalahati sila, eh. Paisi ako kay Bugok, Top 5 ako kaagad, eh. Nangalahati eto, ready, 1 up.
Hindi abot ng guardian niya, boy. Dito lang. Tara, macro. 3, 2, 1, tara galaw. Galaw, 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 galaw. Tangina mo, nagdadami ka pa rin, slow up. Macro, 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 macro. Wag niyo na habulin yung mga tanga diyan. Yan yun na yan. Ito, ready chain up. Macro. Kitty, laging nasa gigil ka, ha. Ito lang. Tara, 3, 2, 1, tara galaw. Macro, kaliwa. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Nandito lang classing nila, bes. Nandito lang classing nila. Sige, angat, ah. Angat, ah. Isa lang, ah. Ready, slow. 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 Kanan, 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 kanan. Slow. Up. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up kay MK. Ready. Chain. Macro, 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 macro. Tangina, wala na. Ito, sila kuya, no, hawak slow. Ready, slow. Up. Hintayin niyo up, bes. Hintayin niyo up. Huwag niyo i-advance yung skill niyo. Tara, 3, 2, 1, tara, macro. Macro, nasa base na natin, boy. Macro, macro. Tara, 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 macro, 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 macro. Yung naririnig ko si Bart. Nasa kalaban pala si Bart, eh. Ewan ko, nasa kalaban. Asan sila, boy? Macro, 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 macro. Ready, slow. Hawak slow, ah. Slow. Angat, slow. Up. JB, oh. First target yan, ah. Trust chain. Up. Ready. Combo. Macro, macro lang, macro lang. Wag, wag, wag. Alam na nandiyan tayo, boy. Macro lang. Alam na nandiyan tayo. Hindi tayo makakatagos, eh. Hindi na napatay kaagad yung ano, eh. First target. Tara, angat. Ready, slow. Slow. Up. Macro. Macro, macro, macro. Kanan, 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 kanan. Hawak lang slow, ah. Hawak lang slow. Sige, macro lang. So, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Atras na, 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 atras na. Sige, ito na lang kasing mo dyan, boy. Atras na, takbo mo na. Okay na, nakapatay tayo doon. Okay, takbo mo sa base, dad. Okay, yung mga nasa base, kinig kayo, ha. Yung mga nasa base, ay gago, inaabot si dad. Jael. Ready, chain up. Ayun, oh. Pwede itabol yan. Makinig, Kitty. Huwag kayong galaw ka lang ng galaw. Ano yung kalaban, oh? Ready, 1. Ready, 1. Up. Abot ang guardian yan. Ready, combo. Up. Gago ba to? Ready, chain. Up. Yung lean, oh. Yung bading, oh. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Tangina mo, bading, takbo na. Macro. Ito, ready, slow. Up. Macro, ready, chain. Up. Macro, bante, ready. 1. Wag na, wag na, wag na bulin, wag na bulin, wag na bulin, wag na bulin. Nasa likod yung mga ibang kasama natin. Ito yung ICO, ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Yabis! Macro, miss tayo dito. Tara, 3 to, macro. Macro, kaliwa. Kaliwa, hawak slow. Ready, slow. Baba, baba tayo, baba tayo, baba tayo, baba tayo, baba tayo. Baba tayo, macro. Kaliwa. Kaliwa, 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 kaliwa. Kaliwa, ready, slow. Up. In the 1, ah. Ready. Chain. Up. Macro. Likod. Likod, likod. Dito lang. Dito lang muna. Ina mo, nasa upper base na natin. Macro base. Tingin kayo, macro. Macro, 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 macro. Wala tayong MH. Macro, macro, macro. Dito lang tayo, dito. Remis tayo dito, bis. Pipitik mo, madam. Tara, 3 to, trangat. Ready, slow. Hawak slow. Slow. Pasok, pasok, pasok base natin. Pasok base natin. Hawak slow. First target, ah. Ready, slow. Slow. Up. Ito na lang, oh. Trust, trust, trust. Macro, chain. Up. Macro. Sige, tatakbo lang tayo yan. Yan lang yung STG na yan, boy. Tara, macro. Hindi lang tayo. Macro, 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 macro. Nasa red na ulit, bis. Kaliwa, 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 kaliwa. Kaliwa, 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 kaliwa. Macro. Okay, macro. Hawak slow. Okay, angat, ah. Ready, slow. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Yung soul, ah. Ready. 1. Up. Baba na ulit. Baba na, baba na. Huwag niyo na ubusin, boy. Baba na, baba na, baba na, baba na, baba na. Baba na. Hindi na natin alam dyan.
Bornic, habulin natin, oh. Ready, slow. Up. Hihintayin mo yung up. Putang inang kulit mo, ah. Macro boy. Ito, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Wala, tangina. Ang lala, base. Ayaw niyo hintayin niyo muna yung up base bago kayo right click. Gago, nereso. Wait lang, nereso yung archer natin, boy. Tara, galaw tayo. Galaw tayo, salubungin niyo, boy. Sa 3, 2, 1, tara, Macro. Hintayin niyo muna yung up base, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Wag na, 1 up. Ayun na lang, oh, yung nandiyan na sa harap, oh. Macro. Macro lang. Ito, ready. Slow up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Dito lang. Babangga kayo sa pader. Ina niyo. Macro boy. Hindi. Laban niyo lang. Tatlo tayo dito sa Macro. Ito, slow up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Checky, ready, combo. Up. Ready, 1. 1. Up. Ready, chain. Macro. Ito yung studio. Ready, chain. Naka-slow na yan, Nobs. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Macro, dito lang. Ayan mo yan. Tara, Macro. Angat green. Green, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Tangina, ubos yung mga tanga. Pasok kayo green, base. Pasok kayo green. Ito. Pasok kayo green. Image nyo. Tangina, ubos yung name doors. Macro boy. Macro, baba tayo. Ready, chain up. Itabol yan, Macro. Hawak slow, ah. Ready. Macro. Okay, angat. Ready, slow. Up. Wag na muna. Ito lang, Macro, baba tayo. Macro. Macro ko, huwag kayong magpapakita kay Mart, nandiyan sila Mart. Tara, 3, 2, 1, tara, hawak slow. Balik, ready, slow. Okay, angat. Up, wait lang. Walang image. Tara, 3, 2, 1, tara, angat, ready, chain up. Macro, ready, slow. Wala. Baba. Up, baba, ito, ready, combo. Wag, yan yun na, umiwas na, yan yun na, umiwas na, eh. Tangina yan. Macro. Hanapin natin yung chaos. Tsaka yung Nimrod. Macro, pre. Okay, dito lang. Macro lang. Okay, macro lang. Image tayo, base. Image tayo dito, ah. Image, tara, 3. Image, baby, wala ka? Meron ka? Wala. Meron. Tara, inspire. Peke. Base na, inspire yun, eh. Dito, tara, macro. Hawak slow, ah. Pasok tayo, base, ah. Hawak slow. Pasok, base. Ready, slow up. Nice one. Ganun, sync, boy. Ready, chain. Macro. Ready, chain. Up. Patay na yan, base. Macro. LS lang dito, boy, ah. Marami dyan, ah. Nandiyan kasama nila, pre. Baba tayo. Macro. Wait lang, remis tayo. Baby, emis mo, baby. Si Madam Mildred nag-emis kanina. 3, 2, 1, tara, Macro. Baba. Hawak lang slow, pre, ah.
Hawak slow, ready slow, up. Ready, chain. Up. Ready. Ayaw. Ayaw. Tara, combo. Ready, combo. Up. Comboy na lang natin 'to. Ayaw mamatay, eh. Ito lang. Ito lang. Yung ICR, ready, chain. Makro. Chain. Si Bading, oh. Chain up. Makro. Si Bading, oh. Ito. Si Bading, oh. Emit muna tayo, bes. Emit tayo, emit tayo. Emit tayo, emit tayo. Maybe may emit ka. Tara, 3. Ito, kanan. Hindi ako tinamaan ng emit mo tumilde, eh. Makro. Angat. Ito. Dado. Bornek. Kaliwa. Ready, chain. Up. Nice one. Makro. Tara. Pabis. Labis. Makro. Elis na, bes, ha. Elis muna dito. May elis ka, Madam Hilda. Tara, 3, 2, 1. Tara, galaw. Pasok tayo, bes, sila, bes. Kung makita yung chaos kung nasan, eh. Ready, slow. Wala. Putang, kanan tayo, bes. Putang, yung mga pagkain natin sinusundan tayo, ah. May makro lang, bes. Makro. Dili, kalasin dito. Ito, ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Dito lang, ha. Chain. Wag na yan. Si ano na lang, si Nixie na lang yan. Sige, daka, Nix. Dadaan ka pa. May mga burat. Wag, gago. Ba't pinatay mo si Koy? Loko ka. Papa-MMR natin yun. Animal mo. Makro. Kita mo, baby, yung pangalan, eh. Baba tayo. Si Bading, oh. Loko lang to si Bading. Ready, chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Ina mo, hindi ka mabubuhay. Boy, makro. Likod, oh. Ito. Makro. Harap. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Atras na, makro. Isa pa, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Tangina nyo. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Tangina nyo, ah. Pabangga kayo sa pader. Makro, boy. Sabi sa inyo, makapal lang kayo, boy. Apa kayo green namatay. Sa inyo, makapal lang kayo, bes. Hindi nyo kaya, kayo lang, eh. Pasok kayo green, bes. Pasok kayo green. Wala, nasa green yata yung kalaban, boy. Nababawasan yung buhay nila. Pasok kayo green. Ito, ready, chain up. Okay, dito lang. Baba kayo, boy. Ready, slow up. Okay, dito lang. Ano yun, makapal lang kayo. Di nyo kami kaya, eh. STG, oh. Tara, bully natin to. STG. Bully natin to, STG, boy. Dikit. Ito, chain up. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Ina mo, STG. Naka-cripple STG, ah. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Jail pa, bis. Uy. Focus. May kalaban pa, pre. Kasi hindi nila kaya ng sila lang, bis. Tara, makro. Balik tayo, bis. Ubos sila, eh. Ito, chain. Up. Makro. Baba. Ito, ready, slow. Oh, tangina mo, pawala ka ng M8, boy. Naka-cripple na yan, dada. Tara, ready, chain up. Bagang. Pagala-gala kayo para kayong tae, makro, bes. Makro, ready, slow. Angat, ha. Angat. Ready, slow. Slow. Kaliwa tayo, kaliwa. Nasa base na yata natin. Kaliwa. Makro. Ready, slow. Pasok tayo base natin, ha. Okay, takbo lang. Diretso lang, slow. Slow. Up. Kay Kobe.
Tangina mo tumakbo chain up. Gago inabot ng slow. Hindi ako nakapag-skill dun, na-kick yam si Jervis. Makro. Miss tayo, bes. Tara, 3, 2, 1 talaga lang. Kaliwa tayo, pre. Na inubos yung Reapers. Itong inubos natin, inubos yung kasama natin, pre. Tangina. Ready, awak slow. Awak slow. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Tangina mo, ready, 1. Up. Sayang, tangina mo. Andun pala lahat, bes. Kala ko makakaisa ulit tayo, pre. Bis yung natamaan ko ng slow. Tangina, sayang. Tangina, kakabuhay lang pala nun ni Austria. Ampli yun eh. Makro. Kaliwa tayo, pre. Kaliwa. Sige, emit ka, baby. Ginaan naman na kami. Hawak slow. Okay, ready slow diretso Hard left hard left west Hard left lang boy. Hawak slow. Ready, slow. Dito lang. Maikli ba kayo dyan, bis? Pwede natin, wait lang, makro ka. Dive natin to, makro ka tingin tara, 3, 2, 1, tara, pasok boy. Pasok, ready combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up, putang ina, bobo ng Reapers, di sumunod. Bobo. Kala ko makatagas tayo, bis. Sige. Ayos lang yan. Tara, bis. Patuloy tayo, pre. Ikot tayo. Kabila tayo. Mali, pangit pwesto natin kasi doon. Doon pala Reapers. Hindi, maganda yun. Kaso lang, tumalon. Sa loob na ako dapat. Sa loob nga ako, nakakombo ako sa loob. Tumalon yun sa akin. Kung nakabit ako doon, ubos yun eh. Pre, CS rebit, madam. Okay yung ginawa mo, tama. 3, 2, 1, tara, makro. Baba tayo, bis. Emit ka na, baby. Okay. Pakapul ka sa amin. Makro. Okay, ito, ready. Slow. Up. Ready. Pabigay nga yung deck. Ready, chain. Up. Ready. Nice one. Makro. Ready, 1. Up. Pabigay ako ng area. Yung tado sa likod Ayan, pabigay ako niyan. Sige, dito lang. Tara, sundo tayo slow Tara, 3, 2, tara nga. Ready, slow. Wait lang. Tangina, iwahiwalay tayo, pre. FS lang pinapatingin ko sa likod, pre. Yung heater sa akin lang. Tara, 3. Emis tayo, Emis muna tayo, remis tayo. Tara, 3, 2, tara nga. Ready, slow. Slow. Up. Atras After slow Atras after slow. Isa lang namatay, bis. Isa lang namatay dun. Atras muna, pre. Buo yan, atras. Sinabangan nila, pre. Gago, naka-BA na tayo dun, bis. Unang angat lang natin. Naka-BA tayo, pre. Hindi tayo makaporma dun. Pasok kayo green. Namatay na lang yung FPS natin. Naipit sila ng Reapers, pre. Pasok kayo green. Pasok kayo green. Baby, ikaw. Boy. Buhay ka pala. Okay, kita. Baba tayo, 3. Hindi. Kanan tayo. Emit ka. Kanan. Kanan. Okay, kanan lang, pre. Wala na iyon natin, Okay lang yan. Kahit naka-BA tayo, pre. Sa akin lang. Ito, baba. Ready, slow. Up. 80. Tangina. Nasa unahan ka. Di ka pa naka-right click. Ready, chain up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Okay, dikit. Dikit sa akin. Ready, combo. Up. Ready. Tangina, sayang. Lolo mo, Kitty. Nasa unahan ka. Hindi mo pa napindot yun. Tingnan natin, Yedel. Wait lang. Wala tayo image, Image base. Makro. Naman sila. Makro ka. 3, 2, 1, talaga lang. Makro. Baba tayo base, Sayang yun. Makro. Kaliwa tayo. Makro. Tingin sa makro. Ready, slow.
Makro. Ito, slow up. Buntot lang muna pre. Ready, combo. Up. Tangina 'pag wag na. Ang gulo. Kanya-kanya kayong hanap ng tututukan. Ready, chain up. Makro. May meet tayo dito. Makro ka. May meet siya. Makro. 3, 2, 1 taglaw. Sige, angat hawak slow. Isa lang slow. Slow up. Atras. Naabot tayo 'to. Baba kayo. Punta kayo pa green. Ito po. Bagal ni Kitty. Ito po. Hala. Pasok tayo green. Ito po yung pamilya. Ito po. Angat kayo. Tara, salubungin natin bis. Diyan na. Bagal mo na gumalaw Kitty. Nale-late ka pa sa pagbalik. Naikli ba? May bis lang. Bis lang. Si Memits. Tara, makra. 3, 2, 1 tara galaw. Makra. Okay, baba Baba. Baba. Kaliwa. Sige, hawak mo slow. Makro. Angat na. Mahaba pa yun. Isa lang ready. Slow. Up. Atras slow. Atras. Sige, atras. Ayan. Dito lang. May miss tayo dito. Isa pa. Tara, 3, 2, 1 tara angat. Ready, slow. Up. Ayan yung STG Atras. Ina mo, sayang. Okay lang. Okay, base tayo. Base. Hilda, si baby. Nabuhay si baby. Kinta na si Madam Hilda. Si Regine. Tara, apak tayo green boy. Nandun sa green si Bugok. Apak green. Tara, 3, 2, 1, tara pasok. Okay, dito lang. Dito lang. Kaya si baby papunta na yata sa base natin yung yun. Matakbo. Wait lang wag mo nang pumitik Wait muna. Hintayin natin. Green baby, green. Tara, 3, 2, 1, tara baba. Huwag ka na mag-box baby, may box ka pa Makro, awak slow. Ito, kaliwa. Buntot lang First target ready slow. Okay, angat. LS muna. Hinto yan sa taas. Tara, 3, 2, 1, tara angat. Angat, ready slow. Kanan, slow. Okay, slow. Up. Angat, ready combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Tangina nyo mga tanga. Ba't kayo pumunta sa masikip? Makro. Awak slow. Up. Ready. Delay talaga ba? Ready chain. Up. Ready combo. Up. Comboy na lang. Tangina ayaw mamatay ng pa isa-isang skill Ito lang. Tara, makro. Emit isa. Makro. Makapabuhat Ito, ready combo. Up. Okay, huwag kayo matakot. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Tangina ako nabuhay pre.
Di kayo tumagos, umatras kasi kayo bis eh. Mabi-BA kayo nun. Kaya natin banggain yan bis. Tangina 2 party, 3 party lang yan oh. Naubos ka natin kanina eh. Natakot na kayo ngayon. Emi, tsaka kanan tayo, kanan tayo. Kanan. Okay. Kaliwa paglabas ah. Kaliwa, awak slow ah. Ready, slow. Diretso. Ang ina, inuubos na ng reverse. Diretso na. Next wave lang ah. Ready, slow. Diretso pa. Slow, up. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready. Bihin nyo, bis. Pabihin nyo. Nakayo pa tayo. Combo. Up. Ang ina. Nakayo pa tayo. Makro ka. Dito lang. Makro ka. Ready, slow. 3, 2, 1. Yung wise. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Yung bangis to. Laki-laki oh. Makro. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. Yung deck ah. Ready, chain. Up. Pwede na. Itabal na sila. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ang ina mo. Ito. Ready, slow. Ayusin mo. Okay, dito lang. Wala na tayong iyo. Dito lang. MS tayo. May MS na lahat. May BL. Pa-BL nga, bis. Pa-BL. Makro nga. Ikot tayo, pre. Ikot tayo. Makro. Piyo ah. Pitigay me. Wait lang. Makro. Ito. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Okay, combo niya, no? Combo up. Makro. Okay, dito lang. MS tayo dito. Tara, 3 to. Tara, makro. Kaliwa. Hawak slow. Yan yun na yung FPS. Pag lumiko, ready, slow. Up. Abot base. Patayan. Nice one. Dito lang ah. Dito lang. Tara, 3. Hawak slow ha. 3 to. Tara, at. Ready, slow. Up. Tras ah. After slow ah. After slow. Nice one. Nice slow. Tang ina kasi may mga bobong nga. Tang ina kasi may mga bobong sunod sa atin. Putang ina tong birador na to. Kaya nga. Sumunod ng mga tanga ang puta. Nakliban tayo sa kanila eh. Miss tayo. Nandito na ba lahat? Wait lang, buhay na naman si baby. Makro, may emit na. Tara, tara, makro ito. Ready, slow. Up. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Wala na, yan yun. Ayaw eh. Ayaw mamatay eh. Ito, Eller yun. Kasi nakadain na to, dad. Yan yun na yan, dad. Nakadain na yan. Wala pang biya yan. Ang layo ng mga FPS natin, tignan mo asan. Nandun sa butas. Anip na yan. Huy! Nahabol yung kalaban. Kahabol kayo, bis. Emits. Tara, baba tayo, makro. Makro, ito, ready. Slow up. Wag na. Hindi tumira. Yan na. Tang ina ng BA pampota. Makro. Ito. Ready. Combo. Up. Tara, dad. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Makro ko, bis. Ready. Slow. Up. Tapa, ready, combo. Up. Tayo na lang natin yan, dad. 1. Ano tayo? Ang layo-layo sila eh. Hindi na tayo makita eh. Tara, makro. Si baby namatay dun oh. So, ready, slow up. Pogi oh. Ayun, na-reso siya. Easy ko. Dito lang. Ito, ready, chain up. Yung sim. Ito lang. Makara lang. Ano yung pagkain natin? 3, 2, tara, angat. Ready, slow.
Wala. Ikot tayo, boy. Ikot tayo. Gumalaw yung ano, boy. Gumalaw yung chaos, boy. Hindi nag-portal, macro. 5. Macro. Ito, ready combo. Up. Ready. 1. Up. Sayang. Hindi tayo nakatalon. Hindi pumasok yung IC ko. Okay, base. Apak green, base. Apak green. Apak green. Tara 3, 2, tara pasok. Base repeat, ah. MH, ah. MH. Tama na, matidisi pa yata ako. MH, meron, wala. Ano, buhay si Madam Hilda sa red pumasok. Tara 3, tara baba. Ready slow. Up. Ready chain. Up. LS lang dito. Tara 3, 2, 1, tara macro. Hawak slow. Ready slow. Up. Buntot lang. Atras muna. Pwesto tayo iba. Alam nila yan. Huwag na kayong umano, boy. Macro lang. O, di ba? Humarap sila. Tara 3, 2, 1, tara macro ko. Macro ko. Ito, ready slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Di ba? Alam nila kung saan tayo manggagaling eh. Ready slow. Up. Di ba? Tangina dun sila lahat nakaharap. Mukha silang tanga, boy. Nakaikot na tayo. Macro lang, boy. Utaan lang yan, base. Ito lang, remix tayo. Ito, bababa ulit yung MP, boy. Babanggayan. 3, 2, tara nga. Tara, pabase nila. Pabase nila. Tara, hawak slow. Ready slow. First target, ah. Slow. Okay, diretso. Low. Up. Ito lang kayo isang. Ready chain. Up. Wag na. Nag-portal, boy. Babawi yun. Galit na yun, base. Galit na naman yun. Napuputo ka na. Ito, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Hindi nyo nga kami kaya, boy. Hindi nyo nga kami kaya. Mga karabes. Hindi nyo kaya ng kayo lang, boy. Kami kaya namin ng kami lang. Mga karabes. Hawak slow. Up. Tado. Wag na. Die na. Macro. Macro ka lang, ah. Dito lang. Tignan ko yung kalaban, boss. Dito lang. Dito lang. Walang gagalaw, boy. Dito lang. Bops lang kayo, macro. Macro lang. Kapapasok lang yan. Tara, sundot tayo. 3, 2, tara sundot. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Yung kuya Exe, oh. Hindi nyo nakikita. Ready, combo. Up. Ayun, pakalaban, oh. Yung FPS. Ready, 1. Oh, baba. Tangina mo, sumigaw si Dad. Macro. Papabase nila tayo, 3. 2, tara pabase nila, base. Macro. Macro, pre. Ready. Hawak slow, ah. Slow. Kaliwa. Slow up. Ayan, oh. Ready. Combo. Up. Yan na lang kay Shang. Kay Shang na lang. Atras. Macro. Alam na yun. Tayo magagaling, boy. Yung matras na sila, eh. Miss tayo. Tara, papared tayo. Yan, boy. Huwag kayong habol-nabol sa kalaban base. Sa macro lang. Ito lang. Pakapal tayo, base. Pabil muna tayo. Ay, wala si Bugok. Ano, DC? Tara, 3. Kitty, ba't andyan ka na? Ina mo. Macro baba. Yan. Ito, ready chain up. Maliligaw ka, kaibigan. Go, kapaka nga green. Nandiyan ka na ba? Diyan na ba siya? Wala siya. Ito, combine mo na to, Dad, oh. Combine mo na yun, Dad. Combine mo. Ito lang. Miss muna tayo. Walan tayo ng BLB. Ito yung bading, oh. Slow up. Okay, cripple nyo. Advance nyo, ah. Kukombine natin, ah. Ready, combo. Up. Yodi, Dad. Nice one. Bading. Akrabay. Green ako, men, ah. Saan ka? Apaka-green. Tara. Hindi, nandito Baba na ako sa green. ka. Baba ka.
Wait, 30 seconds, oh. Tangina, last flash pre, oh. Last flash, oh. Dali, emisan nyo kung sino may emis. BL mo lang kami. Tara, 3, 2, 1, tara, baka. Tara, pared. Dali, clashing dun, base. Subsub natin to, pre. Diretso. Abot to, pre, angat na, ah. Abot to, isang combo lang to, pre. Angat, chain. Up. Ready. Angat. Kaliwa. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ina mo, nakapatay pa si Sikoy. Tsaka si Baby. Nice one. Nice G. Panalo tayo, no? Pre. Tangina, DC pa ako, hayop. Binubuisit ko kasi Ayop. yung mga kwan. Inihiga-higa ko kasi kwan. Tawag nito? Yung Yung Nimrod. Na DC, hayop. busy ka. Ina mo eh. Kupal eh. Sabi siya, hindi naman mananalo yung mga Emboy pag manipis. Nakapalan talaga sila. Ay, sa defense.